Ақәыԥшра студиа Time, абар ҳахьыҟоу ҳара, хәыҷи-дуи шәааидтәал, ишәҳарбоит ҳахәыҷра, ҷкәыни ӡӷаби зегьы, шәлымҳа кыдҵан шәӡырҩы, ҳрепортажқәа жәбакы, ишәгәаԥхап аӡәырҩы. Ақәыԥшра студиа Time, абар ҳахьыҟоу ҳара, хәыҷи-дуи шәааидтәал, ишәҳарбоит ҳахәыҷра, ҷкәыни ӡӷаби зегьы, шәлымҳа кыдҵан шәӡырҩы, ҳрепортажқәа жәбакы, ишәгәаԥхап аӡәырҩы. Абзиара шәымаз! Аефир аҿы зегь реиҳа аинтерес зҵоу, илахҿыху, ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи иҳазку адырраҭара Ақәыԥшра астудиа Time! Имҩаԥаҳгоит ҳара Елина Инаԥшьԥҳаи Леон Ақаби. Сара иахьа сазааҭгылар сҭахуп афотосахьа. Ауаҩы иԥсҭазаараҿы ари уникалтәу цәырҵроуп. Афотосахьаҿы иаанхоит имҩаԥысыз ахҭыс, аҭыԥ ԥшӡақәа, бзиа иубо ахаҿсахьақәа, уаҳа даҽазны иузмыргьежьуа аусқәа. Афотосахьақәа ирыбзоураны ҳара иҳарҿыцит ҳгәалашәара, иҳахҭысхьоу ҳаиҭазыгьежьуеит. Афотосахьаҭыхра шьоукы рзы иус хадоуп, насгьы ҟазароуп ҳҳәар ҳалшоит. Убри азы иџьашьатәӡам, ари аҟазара иҷыдоу амш азалхны, нанҳәа 19 рзы ныҳәаҵас иахьазгәарҭо, Жәларбжьаратәи афотосахьа амш. Профессионал афотосахьаҭысхуа, ус зыҽԥызшәо, ари аҟазара ахәхар аҟны изшьо, зегьы ари амш азы еиуеиԥшым аусқәа еиҿыркаауеит. 2009 шықәса рзы ауп ныҳәаҵас азгәаҭара анырыӡбаз, Австралиатәи афотограф Корски Ара иаԥшьгарала. Луи Жак Дагер иоуп афотосахьа иаԥхьа неиуаз, ашьҭанхала зхәыцыз. Усҟан Франциа анапхгара даара иазҿлымҳаны апатент имаархәеит автор. Иагьрыларҳәеит ихьӡ, адунеи аҳамҭа ду азҭаз ҳәа. Дагер иаԥшьгаралоуп иахьа афотосахьа ҭаҳхуа, ҳхы иаҳархәо изыҟалаз. Ажәытә афотосахьа шҭырхуаз акәым уажәы ишыҟоу, аҿыц аԥшьгарақәа, атехнологиақәа, ацифратә система уҳәа иманшәалахеит афотосахьаҭыхра. Аҭел ҿыцқәа даара ибзианы иҭырхуа еиқәыршәоуп. Леон, сара ажәалагала сымоуп, уа ҳҩызцәа ирылаҳҳәап аицлабра. Ишәзаҳкуеи? Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа ахыркәшарахь инаскьеит. Ҳара ҳақәлацәа зегьы сгәы иаанагоит, даара аинтерес аҵаны рыԥсы ршьеит ҳәа. Аиеи, уи ус ауп сгәахәуеит. Шьоукы рандуцәа, рабдуцәа рахь иҟан, ирыцхраауан, аӡы иҭалон, ампыл иасуан. Иҟоуп ашьха зыԥсы зшьаз, уажәы зегьы шамахамзар ирыцуп аҭелқәа, иҟалап иссиру афотосахьақәа ҭырхзаргьы. Ииашаны еилыскаазар, афотоконкурс изҭаху зегьы рхы аладырхәыр ауеит. Аиеи, хымԥада. Шәара ижәгәаԥханы иалышәкаауа ахҭыск иадҳәалазар, иаҳзыжәҩа уи ахҭысгьы. Иреиӷьу алҳаԥшаауеит, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥ аанызкыло ҳдырраҭара иасасцәахоит. Ус акәзар, аицлабра, сыԥхын иреиӷьу, ахь фотоҭыхымҭа аашәышьҭ, иҳацеиҩышәа шәҟазара, ҩымчыбжь роуп сыԥхын иреиӷьу иазалаҳхыз аамҭас, нас иахҳаркәшоит. Избанзар, нас даҽа еицлабрак ҭагалан иадҳәала рылаҳҳәоит. Леон, ҳаргьы урҭ аицлабрақәа ҳхы рылаҳархәыр ҳалшоит. Хымԥада. Ҳдырраҭара арубрика «Ари сара истәылоуп», амҩаԥгаҩ Сариа Лагәлааԥҳа уажәы ажәа лаҳҭап. Абзиара шәымаз, сара сыҟоуп Афон Ҿыц, арубрика «Ари сара истәылоуп». Иацысҵоит сажәабжьқәа. Афон аҭыԥ ԥшӡақәа гәаҭо акыр снаиааит. Ижәбахьоума акинофильм «Ахҭырԥа шкәакәа»? Сара ааигәа исаҳаит Афон ари акинофильм асценақәа руак шҭыхыз. Ишәҭахума уи аҭыԥ жәбарц? Сара исҭахуп избарц. Абри аҭыԥ аҟны иҭырхит аԥсуа кинофильм «Ахҭырԥа шкәакәа». Афильм шьаҭас иамоуп алегенда. Уи аԥсуа рԥыс Кьахь Ҳаџьараҭ изкуп. Ҳаџьараҭ ҽыла аӡмыжь далаԥалоит. Уи агәаӷьра уадаҩуп. Ара зны адәыӷба ангыларҭа ыҟан. Ақалақь аблахкыгарҭа ҳәа иԥхьаӡоуп. Иргылан 1144 шықәсазы. Афымца станциа аӡы еизакырҭа аханы. Афонҟа имҩахыҵуа зегьы ари аҭыԥ ԥшӡа иаҭаауеит афото-авидео аҭыхразы. Ари аангыларҭа уажәы аус ауӡом. Ара ааигәа иҟоуп Сырӡхьатәи аӡхьацәа, уажәы уахь сцоит. Абар уи аӡхьацәа, шәахәаԥш шаҟа иԥшӡоу! Ари аӡхьацәа уамак идуум ҳәа иԥхьаӡоуп, 8 метрак роуп иахьаҳараку, аура 20 метр иҟоуп. Аҭоурых атәы ҳҳәозар, 1882 шықәсазы аберуаа рыбзоурала иҟаҵан. Рхы иадырхәон рыхьшәашәагас, аӡы злагарақәа рзы. Иара убас ауҭрақәа аӡы рықәҭәаразы. Иахьа ари аҭыԥ ҭоурыхтә баҟаны иахәаԥшуеит. Еилахәмаруа хыхьынтә еилбаачо аӡы зегьы рыԥсы днаршьоит. Ара аҳауа цқьоуп. Ари аӡы ахьцо еилыскаарц сҭахеит. Ԥсырӡха аӡы амҩала сара снаӡеит аӡҭарчқәа рҟынӡа. Урҭгьы аберуаа рнапала иҟарҵеит. Быжьрак метраки бжаки аҵаулара аҭаны иржит. Аӡы цқьа ҭысуа иҟарҵеит. Уа аԥсыӡқәа ҭарҵеит. Ааигәа Сигәа шәаԥыџьаԥла идырԥшӡеит, уажәы ара зынӡа иԥшӡароуп. Арҭ аӡҭарчқәа ауаа рнапала иҟарҵеит. Ара еихуп амшын ҟызқәа, иааигәаны иаҳбаргьы ауеит. Амшын ҟызқәа рыскульптура шаҟа иԥшӡаны иҟаҵозеи! Сышнеиуаз сылаԥш иқәшәеит афото ҭызхуаз. Ауапа, ахылԥарч уҳәа иԥшӡаны сеибиҭеит, аха убас ишоуран, ирласны сшәысымхыр, схәаҽыр ҟаларын. Афон даара иԥшӡоуп, исгәаԥхеит, аха даҽа ҭыԥқәакгьы сырҭаароуп. Убри азы исҳәоит абзиараз, Афон ссир, сеиҭаауеит даҽазны. Ари сара истәылоуп, Сариа Лагәлаԥҳа, Артур Каландиа, ҷыдала ақәыԥшра астудиа Time азы. Сариа, даара иҭабуп, сара исгәаԥханы сахәаԥшит иаҳзеиҿыбкааз аныҟәарақәа. Леон, арҭ аҭыԥ ссирқәа згәамԥхо дарбану? Афон иазкыз ажәабжьқәа Сариа ихлыркәшеит иахьа. Анаҩстәи ҳдырраҭарақәа рҿы иҵегь ҳзызҿлымҳахаша, иаҳгәаԥхаша Сариа лшәындыҟәра иҭаҵәахны илымоуп. Сара абыржәгьы схы иҭыҵӡом, аԥсаатә ду Сариа зымҵәыжәҩа дыҵалаз. Сара сацәшәаны ааигәа сзымнеиргьы ҟаларын. Леон, арҭ аԥсаатәқәа амультфильм Маугли аҟны иалахәын, иугәалашәома? Хымԥада исгәалашәоит. Ауаажәлар арԥыс, дарбанзаалак димазароуп аҩыза, а? Еи, арԥарцәа, иҩызцәа ҳами? Ҳаҩызцәоуп шьҭа, ҳаҩызцәоуп шьҭа, ҳаҩызцәоуп шьҭа, ҳаизааигәахеит ҳара. Ҳаҩызцәоуп шьҭа. Браво, браво! Уи ажәытәӡа фараон икәты, агриф ҳәа ззырҳәоз, аԥсаатә ду ажьыфаҩ, аԥшаргәы еиқәаҵәа ауп. Ажәытә легендақәа рыҟны ишаҳәо ала, даара зыхә ҳаракны иршьоз, иԥшьоу, изымҵахырхәоз ԥсаатәқәан аԥшаргәқәа. Аԥыц ду агәырԥханы, ауарба мҵәыжәҩа дуқәеи алым цәеижьи змаз аԥсаатә, Вавилониеи Ассириеи Мысыртәи ауаа аԥшаргәы ахқәа рхагыланы иҭырхуан. Арҭ аԥсаатә дуқәа рымҵәыжәҩақәа анеиҵырхлак, х-метрак рҟынӡа инаӡоит, ԥшшәахәыла хкы рацәала иҟоуп, аиқәаҵәа, ахәаԥшшәыла, аӷрақәа, акаҳуа ԥшшәы злаԥсоу, шкәакәала ихырҷоу уҳәа, ҭыԥс иахьықәу ианаало аԥшшәы шьҭыркаауеит, шамахамзар рыхәдақәа ҽҳәуп. Аҳауа ԥхара рхы иархәаны арҭ аԥсаатәқәа верстк еиҳаны ажәҩан ахь ихалоит. Рыфатә рыԥшаарц азы акыр ихараны иԥыруеит, мышкы иалагӡаны 300-400 километр аҟынӡа адгьыл ҵакыра иахыԥраар рылшоит. Ашьха ҭыԥқәа, аҵаҟьақәа нхарҭа ҭыԥс иалырхуеит, аха ааигәа акаршәрақәа аныҟоу еиҳа еиӷьыршьоит, рҽеиҵыхны иԥырларц рҭахуп. Абас ҳакәша-мыкәша иҟоуп даара аинтерес зҵоу аԥстәқәа, аԥсаатәқәа, урҭ ирызку ажәабжьқәа ҳара аамҭа-аамҭала ҳарзааҭгылалоит. Амузыкатә адгылара. Иахьа изызку 13 шықәса зхыҵуа Алиса Быҭәԥҳа лоуп. Алиса сынтәа амузыкатә школ фортепиано акласс ала ихлыркәшеит. Дазҿлымҳауп атеатр, ахәыҷтәы хореографиатә ансамбль Иаирума далоуп, аԥқьаҭымтәы дыхәмаруеит. Ашәаҳәаратә студиа Дореми далоуп, зныкымкәа аконцертқәа мҩаԥылгахьеит, даара бзиа илбоит ашәаҳәара. Иахьагьы ҳдырраҭара дасасуп, ашәа ҳзылҳәеит. даҽакала адунеи иҟалоит. Абзиара бара, сара сгәырҩӡа, амшын ахь сагоит. Абзиара бара, уара угәы иалсуп. Даҽакала адунеи иҟалоит. Абзиара бара, сара сгәырҩӡа, амшын ахь дараӡа сагоит. Абзиара бара, уара угәы иалсуп. Даҽакала адунеи иҟалоит. Абзиара бара, сара сгәырҩӡа, амшын ахь дараӡа сагоит. Абри ала ихҳаркәшоит ҳдырраҭара. Ақәыԥшра астудиа Time. Шәара шәзы астудиаҿы аус аҳуит Елина Инаԥшьԥҳаи Леон Ақабеи. Абзиараз! Абзиараз!